ปี คิดว่านั่นคือซะละฟุสซอลิห์ และคนที่ยืน ไอ้นั้นซะลัฟมุจัสซิมะห์ ไม่ใช่ซะละฟุสซอลิห์ แต่พวกเราบางคนเข้าใจผิด คิดว่านั่นคือซะละฟุสซอลิห์ และคนที่ยืนยันแบบนั้นน่ะ เขาไม่เคยอธิบายกระจ่างเกี่ยวกับเรื่องอะกีดะห์ ไม่กระจ่างยังไง ก็เขาแปลแค่ว่า الرحمن على العرش استوى พระองค์อัลลอฮ์อยู่เหนือบัลลังก์ เขาว่านี่ซะลัฟ ทั้งที่มุจัสซิมะห์ เขาก็ไม่แปลแล้ว มุจัสซิมะห์แปลยังไง เขาก็ไม่บอก มุชับบบิฮะห์แปลยังไง เขาก็ไม่บอก เขาอ้างแปลว่าซะลัฟอย่างเดียว นั่นบ่งบอกถึงความไม่กระจ่าง ความไม่แตกฉานของท่าน ท่านอย่าดื้อครับ เรื่องนี้ไม่ได้ อันตราย ถ้าเราเที่ยวไปบอกเขา เที่ยวไปหลอกเขา หรือเราไม่ได้เจตนาหลอก แต่ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ด้วยความที่เราไม่ซึ้ง ไม่ชำนาญเรื่องอุซูลุดดีน คนอาวามเขายึด บาปนั้นลงบัญชีเราหมดนะ นั่นอันตรายมากๆ คิดสิครับ ท่านก็อัลลอฮ์ให้สติปัญญา คิดสิครับ ถ้าท่านไม่ใช้สติปัญญา ท่านจะเป็นคนมีอะกาลได้ยังไง นั่นแหละเขาบอกเรียน ให้เรียนฮุกุมอะกาล แต่บางคนดื้อ นอกจากจะไม่เรียน ไปบาตายหาว่าบิดอะห์ อย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้น ผมจะไม่อธิบายมากกว่านั้น เวลาไม่พอ เดี๋ยวก็จะมีลูกศิษย์มาเรียนต่ออีก เดี๋ยวคืนนี้ก็ต้องสอนฟะรออ์มาซาอิลอีก พี่น้องดูในกิตาบบิดายะตุลฮิดายะห์ พี่น้องเปิดดูหน้า 13 ซึ่งกิตาบนี้เก่าแก่กว่าเชคดาวูดอีก ในกิตาบบิดายะตุลฮิดายะห์ พี่น้องดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บรรทัดที่ 5 บรรทัดที่ 5 นั้น หน้า 13 บรรทัดที่ 5 พี่น้องดูให้ดีนะครับ อยู่คำที่สองของบรรทัด Dan ketiga mustahil Allahu Taala itu di atas jirim. ผมอยากจะให้พี่น้องดูตัวหนังสือ ขอมาอัพนะครับ พี่น้องดูนะครับ นี่เขาบะฮัสเกี่ยวกับเรื่องมุคอลาฟะห์ นี่ผมจะเอาส่วนหนึ่งที่มีความกระจ่างชัด พี่น้องดูนะ Dan ketiga และลำดับที่ 3 mustahil bahawasanya Allah เนี่ย ดู เมื่อกี้ดูให้ดีนะ Dan ketiga นั้น mustahil bahawasa Allah Taala itu di atas jirim. Mustahil เป็นไปไม่ได้ อัลลอฮ์ผู้สูงส่งนั้นจะอยู่บน jirim. อะไรคำว่า jirim ล่ะ ก็คือ كل ما ملأ قدرا من الفراغ นั่นคือ jirim ทุกอย่างที่เอาที่ว่างเปล่า นั่นคือ jirim จะเล็กหรือใหญ่ นั่นคือ jirim และอัลลอฮ์จะอยู่บน jirim นั้น อิบารัตบอก mustahil นะ ดูให้ดีเมื่อกี้นะ mustahil นะ นั่น Mustahil bahawasanya Allah Taala itu di atas jirim. Mustahil นะ ฟ้า jirim ไหมล่ะ Jirim. Mustahil อัลลอฮ์จะอยู่บนฟ้า อารัชล่ะ jirim ไหมล่ะ Jirim. Mustahil อัลลอฮ์จะอยู่บน อารัช สวรรค์ jirim ไหมล่ะ Jirim. Mustahil อัลลอฮ์จะอยู่บนสวรรค์ ก้อนเมฆ jirim ไหมล่ะ ก็ jirim ก็ mustahil อัลลอฮ์จะอยู่บนก้อนเมฆ อะไรก็ตามที่เป็น jirim mustahil อัลลอฮ์จะอยู่บนนั้น ดูต่อนะ Mustahil Allah di atas jirim atau di bawah jirim หรือใต้ jirim ก็ mustahil เช่นเดียวกัน atau di kanan jirim หรือข้างขวาของ jirim อัลลอฮ์อยู่ข้างขวาของ jirim ก็ mustahil เช่นเดียวกัน แล้วดูบรรทัดต่อไป Dan di kiri jirim, dan อยู่ atau di kiri jirim หรืออยู่ซ้ายของ jirim พี่น้องดูนั่น อัลลอฮ์อยู่ซ้ายของ jirim ก็ mustahil atau di hadapan jirim หรืออยู่ข้างหน้าของ jirim อัลลอฮ์อยู่หน้าอารัช อัลลอฮ์อยู่หน้าฟ้า อัลลอฮ์อยู่หน้าสวรรค์ mustahil atau di belakang jirim หรือ belakang jirim อยู่หลัง jirim seperti นั่น musannif แกสมมุตินะ ยกตัวอย่างเลย จะเห็น เห็นชัด ไม่ต้องหมุนเสา เห็นชัดเจน Seperti นี่ยกตัวอย่าง seperti ที่เป็น mustahil นะ ของ mustahil เช่นอะไรล่ะ ที่เป็น mustahil ที่เป็นไปไม่ได้นะ Seperti di atas arasy. นั่น พี่น้องดูให้ดีนะ นั่นชัดเจนครับ Mustahil เช่น Allah อยู่บน arasy นั่น mustahil. Atau di bawahnya, di bawah arasy. หรือพระองค์ Allah อยู่ใต้ arasy ก็ mustahil. Atau di kanannya หรืออยู่ขวาของ arasy. Atau kirinya หรือซ้ายของ arasy. Atau di hadapannya หรือ di hadapannya, di hadapan arasy อยู่ข้างหน้า arasy. Atau di belakangnya หรือด้านหลัง ด้านหลังของ arasy. ทำไมถึง mustahil? Musannif ยังให้ ilat นะ ยังให้เหตุผลอีก Kerana arasy itu jirim. ด้วยสาเหตุ arasy นั้น jirim. Lazim daripada itu bahawa Allah Ta'ala bertempat. ถ้าเกิดว่า lazim จะเกี่ยวโยงกับ Allah อยู่หน้า อยู่บน อยู่หลังของ jirim นั้น จะเกี่ยวโยงอย่างเด็ดขาดว่า Allah จะต้องมีที่ ถ้าอย่างนั้น Maha suci Allah Ta'ala daripada demikian itu, demikian tempat dan demikian jihah ที่ว่าเมื่อกี้ จะบนจะล่างจะอะไรนะ มหาบริสุทธิ์ Allah จะเป็นอย่างนั้น แล้วทีนี้เรามาดูต่อ เราคิดต่อ หุกมอาการนะ อย่าไปทิ้ง Allah มีก่อนจะมี arasy นะพี่น้องนะ Allah มีก่อนที่จะมีทิศ นะพี่น้องนะ เมื่อ Allah มีก่อนที่จะมีทิศ Allah มีก่อนที่จะมี arasy แล้วพี่น้องไปหลงกลไปเข้าใจผิดยังไง ทำไมล่ะ ถึงไปคิดว่า Allah อยู่บนบัลลังก์ Allah อยู่บน arasy Allah อยู่สูงกว่า มันไม่ใช่พี่น้อง ใน waktu qadim มีอะไรล่ะ ยังไม่มีอะไร เคียงคู่กับ Allah อยู่บนอะไร ไม่ได้อยู่บนอะไร อยู่ใต้อะไร ก็ไม่ได้อยู่ใต้อะไร แล้วถ้าตอนนี้มีการอยู่บนอยู่ล่างอยู่ใต้ แสดงว่า Allah taghyir Allah เปลี่ยนแปลง และ كل متغير حادث นะ ทุกอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลง สิ่งนั้นต้องใหม่ وكل حادث يحتاج إلى محدث และทุกอย่างที่ใหม่นั้น ย่อมต้องการคนสร้างมันขึ้นมา และทีนี้ นี่ใน kitab Bidayatul Hidayah นะพี่น้องนะ นี่ kitab เนี่ย kitab Bidayatul Hidayah ซึ่ง kitab เล่มนี้ผมกำลังสอนอยู่ที่หมากปรกทุกคืนวันศุกร์ค่ำลง ก็เหลืออีกหน้าครึ่งก็จะหมดแล้ว kitab ต่อไปจะแทนอะไรก็ค่อยว่ากัน และพี่น้องมาดูใน kitab Sabilain. Alhamdulillah. Ha, tak apa dah, kita boleh tambah ilmu insya-Allah. Alhamdulillah. Jadi, yo baca kitab sat ni, kitab Bidayatul Hidayah. Ha, Bidayatul Hidayah ni yo baca kitab ni, yo katonyo umur banyak lah, dah banyak 250 tahun lebih. Ha, banyak di sini dia. Kita tu tak bila lah. Kalau nak tahu salafus soleh sungguh, yo kena ambil kitab kurun yang ketiga naik ke atas. Orang salah, royak salah. Kena tak? Tu baru kena cuk. Ni bukan salah royak salah. Bukan tempat dia, tak kena tempat dia panggil. Kena suruh dia royak baru kena. Tak ada. Orang lain royak orang lain. Dia kena salah sendiri royak dia baru kena. Ni, puak kolah dia royak salah. Ha, jadi, puak belakang ni kita royak sebenarnya, kena tahu hal salah. Kita ambil orang kurun tiga naik ke atas tu. Hok belakang pun ada juga ulama hok turut salafus soleh tu. Tapi ulama hok turut tu pas belakang dah. Kita, apa dah jadi selisih ni, kita pergi ambil hok ulama masa 300 tahun naik ke atas tu. Tu baru kita cerak ambil kitab tu, nama tu, royak itu ni. Dah itu. Tu baru kena. Dia boleh baca kitab Jawi ni, kitab Bidayatul Hidayah ni. Orang Aceh ni, bukan orang Aceh, bukan orang Tani dak ni. Ha, kalau kecek-kecek tu ulama Tani tak boleh, ulama Tani, ambil Aceh dah. Dah itu. Tak sir tu. Ambil tolak habis dah, kitab tolak dah. Ha, kitab ni, ulama Tani ni. Tapi Malaysia je dia. Malaysia dia, saya dia. Dah gitu. Ha, tu. Orang Malaysia, tapi tak apalah, dia bini orang Tani seorang, kira orang Tani pun tak apa. Ha, tapi hok ni, ulama Aceh ni, orang ni. Ha, tuan kitab ni sudah ni aja. Lama di sini padahal kita ni, tuai mate tu baru ya, tuai mate Imam Sanusi hok dia syarah tu pun kurun ke-9 dah. Ha, tu dia. Pas nak royak kata, ya mai syarah ni kita tengok ni. Kita tak ada apa ni, hok dia kata tu betul, hok dia tengok betul. Kena tak dia kata sini. Jadi dia kata mustahil Allah Taala tu di atas jirim, ha? Setuju dengan kita ya, benda tak ada apa. Tuhan bukan duk tupai di benda bertokor. Betul. Dan di bawah jirim, bukan Tuhan duduk di bawah benda bertokor. Betul. Kita berlaku, tapi benda ni tu kecek tu boleh lah, tapi bukan akidah hok mari Nabi dok kecek lah ni. Bukan mari sahabat lah itu. Kecek bunyi boleh. Atau di kane jiring. Lek kane bendo betoko pun tak dok. Di kiri jiring, di kiri bendo betoko pun tak dok. Di hadape jiring, hadape bendo betoko pun tak dok. Atau belake jiring, belake bendo betoko. Lagu apo duk gaduh nge bendo tu, eh? La ilaha illallah. Allah Ta'ala apo duk gaduh bendo betoko tak betoko itu? Masya Allah. Supayo tekena Tuhe. Yo kena Tuhe, napok buleh royak deh. Tak ado. Tuhe royak ke dok lah ni. Kalu Tuhe royak tu, buleh sedak kito royak ni. Lepah tu, apobilo yo gi ambik kaedoh jiring jisim ko, ha, tepak yo nok anu. Nok gi eka Tuhe atah arasy. Jadi buleh tolok ayat Quran. Sebab akidoh tak dok Quran. Tak dok hadis. Tu cik akidoh apo lah tu, Quran pun tak dok, hadis pun tak dok. Akidoh apo? Mako pikir sendiri lah tu. Yang akidoh ni kecek ori dalil Quran, dalil hadis. Ni akidoh ni tolok Quran hadis. Seperti di atas arasy. Kalu Tuhe di atas arasy, Tuhe buke di atas arasy. Itu. Mano dalil? Dalil tak ori, mano hadis tu Tuhe tak dok atas arasy? Mano Quran Tuhe tak dok atas arasy? Belago teruh, belago teruh doh. Tak ado, putih hite doh kalu cari dalil ko. Atau di bawoh arasy. Ha, tu dio. Tuhe buke di bawoh arasy. Atau di kane arasy, kane arasy pun dok. Atau di kirinyo, di kiri arasy pun dok. Atau di hadape arasy pun dok. Atau di belake arasy pun dok. Dok belako, yo kato. Ha, dok belako tu. Jadi, ha, kito nok tengok gamok dalil ado dale Quran ke hadis kato tak dok, tak dok kiri, tak dok kane. Tapi tak dok dalil, tak dok. Kito terimo tak leh, tak leh, tak leh. Ha, tak leh lah ni kito. Terimo pakai lah. Atau di belake lah. Kerano ilak weh. Ngaji kaedoh nahu weh, ilak ni. Ni, dio mari ilak ni. Kerano Syekh ni ilak tu nah. Kerano arasy itu jiring. Ha, kerano arasy itu jiring. Ha, dio kato arasy buke jiring. Arasy jiring seperti bendo betoko. Lazim daripado itu, ha, wah lazim ni jadinyo. Lazim daripado itu, buat lazim sendiri. Bahawa adalah Allah itu bertempat. Kalu itu Tuhe bertempat, Tuhe ambik tepak, eh. Maha suci Allah Ta'ala demikian itu. Tuhe tak, yo, kalu lah tu Tuhe bertempat, ambik tepak, eh. La ilaha illallah. Jadi, kalu Tuhe atas arasy, Tuhe ambik tepak, yo, tadi seperti ni doh ni. Kalu kito kato ni arasy ni, arasy ni, arasy ni, ni, Tuhe tepak. Ha, tu, ambik tepak. Dio duk ngaja lah tu. Dio pehe lah tu. Dio akidoh mujassimah ni. Isi dio kecek ni mujassimah cerak-cerak doh. Kalu tu lah dio takwil jadi Mu'attilah. Tu isinyo mudah. Dio pehe ni pehe mujassimah lah ni. Pehe bertempat halla fi syai'. Menupe pado satu bendo. Tepak pun tepak. Kosong yang mengambik lape. Kosong yang mengambik lape dari jiring. Makno kosong yang buleh ambik tepak. Tu tepak. Makno Tuhe ni berhajat pado tepak ni, ni kosong doh ni. Lepah tu sayo buleh duduk. Ha, tu duduk tepak kosong ni, tepak ni mari ni. Ha, tu. Dio pehe lah tu. Dio pehe. Tue kitab dio pehe lah ni. Sampai tu dio pehe lah ni di mujassimah. Apobilo dio pehe lah ni tak keno, dio takwil, dio pehe tak dok atas, tak dok bawoh, jadi Mu'attilah. Nafi sifat Tuhe. Gi ikut Jahmiyah lah. Tuhe tak dok atas, tak dok bawoh, tak dok hulu, tak dok hilir, tak dok atas, tak dok luar, tak dok. Kenapa kito lah tu? Tak ado. Nge akal pun tak leh terimo, nge dalil pun belago. Nge dalil Quran hadis pun tak betul, akal pun tak leh terimo. Ado tak dok atas, tak dok bawoh, tak dok kiri. Pasal tak ado, dok dulu. Allah Ta'ala ado ke dok dulu? Tak ado. Apo? Tak ado tu, arasy pun tak dok lagi, tepak pun tak dok, jihok pun tak dok, kosong pun tak dok sekali. Lepah tu wak makhluk so, duo, tigo, empat, wak arasy, wak kursi, wak apo. Ha, tak tahu mano, tak dok atas, tak dok bawoh doh. Lepah tu ado, ado apo? Tak dok ko mano. Hidup boleh. Hok makhluk tinggi sekali arasy. Atas syurga Firdaus. Nabi kato, mun mitok syurga, fas'aluhu Firdaus. Mitok syurga Firdaus. Fa innahu a'lal jannah. Tinggi-tinggi syurga. Fa fawqahu arsyur rahmah. Di atas arasy Allah Ta'ala. Suk makhluk arasy. Saqfus jannah. Ore panggil supo dinding sutuh syurga lah. Ore duduk syurga Firdaus tu, kari tengok arasy. Alam makhluk yang terbesar sekali. Ha, makhluk suk situ. Pasal wak semuo makhluk bawoh belako. Buke wak makhluk tok atah dio. Wak makhluk wak arasy, tok atah dio tu. Dok jugo. Semuo wak makhluk semuo tu bawoh belako. Apo dah tu? Tak dok atas pado Allah Subhanahu Wa Taala. Oh, karuk sungguh. Gitu. Berpikir tengok, dio tak leh jadi bendo tu. Tu dio panggil kato apo? Hok dio pikir sendiri, pikir. Nah, itu. Lepah tu dio eka ayat Quran tadi tu. Kalu kito tengok dari kitab, kito tu ambik kitab lain lah, ambik kitab ni lah. Kitab duk ngaji kawase kito ni lah. Duk pondok kito ni, kitab Hasyiah Bajuri. Hasyiah Bajuri kito tengok. Ha, sakuk pauk denge ayat Ar-Rahman istawa ni kito tengok, mari tengok. Ha, tu dio. Kalu gitu, dio kato sininyo dale kitab apo? Hasyiah Bajuri ni. Ha, kito sayo kasa ambik kitab besar jugo dio. Ha, tak dok wak keno banyok ni. Ha, dale muko 50, 54, 55. Yo wak ri, kito nok ambik rekah, kito nok lah. Yo katonyo, kecek mudoh-mudoh. سأل الزمخشري الغزالي فأجابه بقوله. Jadi, Zamakhsyari tanyo Ime Ghazali tente masaloh Allah Subhanahu wa Taala ni lah mano. Ha, tu dio. Sakut pauk nge hebat sifat Rahman Syawal ni doh lah. Tanyo Ime Ghazali, tak apolah kito ambik, kalu ambik Ime Malik tu, demo kato tak boh jauh. Ambik Ime Ghazali lah, demo duk akik Ime Ghazali sangat. Ime Ghazali kecek, royak dale syiar dio. Berapo banyok dio kecek, berapo bait, so, duo, tigo, empat, limo, ne, tujuh, lape, sembilan, 10, 11, 12, 13, 14 bait dio kecek mari. Dio tanyo, dio kato keno sini, mau tanyo tertinggi atah lah mano. Dio kato, كيف تدري من على العرش استوى، لا تقل كيف استوى كيف النزول. Bagaimano engkau tahu, ha, Allah yang berado di atah, tertinggi di atah arasy tu? Lah tu lah. Mu jange kato kaifa, mu jange kato kaifa istawa, jange kato bagaimano Tuhe istawa, tak soh tanyo lah. كيف النزول, bagaimano Tuhe turun? Tak soh tanyo hok tu kaifiat piyo nok tahu. وهو فوق الفوق, dan ia Allah tu di atah bagi segalo atah, لا فوق له, tidok ado atah baginyo. Allah Taala. Ado atah Allah Taala. Tak ado? Jelah-jelah. Tu ambik Ime Ghazali tu, kito ambik ore dulu lagi, banyok lagi. Ni kito ambik hok demo duk pakai kitab ni. Kitab apo? Hasyiah Bajuri ni. Ha, tu. Pado muko yak doh jelah. Ha, nge yo kato tu, ha, tak betul lah, yo panggil tak betul bendo-bendo. Ha, dio katonyo. Pah dio bekato jugo, Tuhe Allah Taala ni ado belum ado tepak lagi. Ha, betul. Sebab apo buleh yo kato gitu? Yo pehe kato Tuhe tepak yo gi qiyas. Ore panggil قياس الخالق بالمخلوق. Yo qiyas. Qiyas Allah Taala supo makhluk. Ha, itu. Yo qiyas tu doh sampai yo gi eka bendo ni tu. Yo kato kalu gitu, ilak dio katonyo, lazim daripado Tuhe bertepak. Kalu Tuhe duduk atah arasy tu lazim bertepak. Ha, sebab apo? Sebab yo qiyas nge makhluk. قياس الخالق بالمخلوق. Yo qiyas makhluk denge Khalik. Sampai yo gi pehe lah tu. Kecek sedak ليس كمثله شيء, tiado supo makhluk. ولم يكن له كفوا أحد. Buat piye amal, tengok lain pulak. Nah, itu. Sifat mukhalafah lah, tak ado lah مخالفته تعالى للحوادث. Nyo kacau. Ha, tu dio. Si ore tuo ingat mulut. Tak gitu. Ha, tu dio. Nok royak kato, buat piye tatbik, tengok lain pulak. Tikok ni, tikok al-hulul ni. Tuhe حل في الجسم, في الجرم ni. Tuhe duk kepe makhluk. Tuhe atah segalo makhluk doh, yo wak arasy pah bawoh, atah arasy tak ado apo keno. Nok tahu betul kan? Buke atah supayo dio atah tepek itu حل tu dak. Ni makno حل ni, bertepak ni makno حل ni. حل في العرش ni, tupe pado arasy. Tak ado piye kecek lah tu. Ha, tu nok royak kato. Jadi, hok tak betul lah yo royak ni. Dak kito. Ha, tu dio. Apo sajo kito pun tak ado nok kacau banyok sebab isi kito ngaji doh. Pah yo kato puok ni, puok mujassimah ni tak leh bezo, dio kato mano hok musyabbihah, mano hok mujassimah, tak leh hurai, tak ado hurai molek. Ha, tu dio. Dio tahu mano dio duk bohong, ore duk mengaja. Dio tak ado denga, dio kato ore tak ado hurai. Puok ni mengaja tak ado hurai musyabbihah lah mano, mujassimah lah mano. Tak ado hurai dio kato. Duk royak Rahman istawa, buh mano, Tuhe tertinggi atah arasy, Tuhe di atah arasy. Royak kat tu dio kato. Ore duk tafsir, duk tu beratus-ratus tahun lah. Jadi, dio tak ado denga, tak denga keno tak leh, takut jadi Wahabi. Sapo kemak doh dio ni? Tak ado. Hanyo kato bendo bohong lah tu. Tak ado, sebab kito duk ngaja lamo doh, kalu mau suruh kito ngaja. Ore lain pun duk ngaja dulu dari kito lagi. Duk royak mujassimah lah tu, musyabbihah lah tu. Dio kato, kau ni tak ado hurai tu. Nok hurai nok tak reti. Keno reti akidoh. Oh, sedak dio kecek. Takabur lah tu. Takabur tu. Ore lain baco tak pehe. Dio baco keno berguru. Keno ado guru. Padahal mano tak ado guru. Dio sore guru. Gamok. Takabur. Bohong takabur pulok tu. Kayu ngaji cuk lamo. Aduh, berat. Sayo nok royak sayo tak ado takabur, sayo ngaji belako kitab Khalaf ni, kitab Khalaf ambik pado kitab ngaji habih, buke ngaji denga-denga dok, ambik dakwah hinggo akhir habih belako kitab ni, samo ado kitab Ad-Dusuki, tak tahu berapo kali balik. Ha, apo Hasyiah Bajuri, duo kali balik katik ngaji. Lain pado ni kito ngaji belako, kito dak kecek takabur dok ni. Pah kito gi ngaji negeri Arab pulok, sayo ngaji khas bagi kuliah habih cuk bagi Usuluddin. Cuk bagi Usuluddin. Buke syariah, buke lughah dok. Usuluddin ambik dakwah hinggo akhir sayo ngaji. Tapi kito tak ado kato dio pehe tak, ibarat dak nok kato ni. Cumo dio kato sedak lah, kato tak panda mano, dio pehe baco kitab sendiri. Seko jahat. Bohong, seko jahat. Tuduh Saudi biaso bunuh ore duk mengaja kitab ni, bunuh. Bohong. Mano bunuh bilo? Royak. Pah tu sering ngaja dale sejik sungguh tu, sebab ngaja dale sejik main akidah saloh. Dio pergi akidah saloh, akidah Jahmiyah. Akidah tak betul nge Quran, tak leh ngaja sejik hari. Kok dapat lagi Dajjal, ore akidah nok masuk tak Dajjal tepih. Tok buleh masuk. Keno doh. Tahu doh tu? Ha, tu dio. Ha, tu nok royak kato. Ha, jelah apo yang kito dengar yo royak ni tu. Yo suruh dengar habih dio. Sedak dio. Suruh dengar habih tali dio ni. Tok soh royak serak-serak lah. Ha, kerano yo nasihat sedak ni. Kito pun nok turut dengar lah. Ha, tu dio. Ha, dengar sikit lagi insya-Allah Taala. Tapi keno kedok minit dok tok ado dah. Ha, ha. Nah, kok tu kok dah. ดู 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 พี่น้องดูหน้านะ 112 แล้วก็ครั้งนี้ 113 ในกิตับซาบีลุลมุฮตาดี ที่เราเรียกสั้นๆ ว่ากิตับซาบีลาย พี่น้องช่วยกันบอกชาวบ้าน ช่วยกด ช่วยแชร์ ให้ชาวบ้านได้รู้ความจริง เพราะหลายๆ คนไปยึดเปลือก ไปยึดอิบารัตนอกของกิตับ anok ko di syurgo ทำให้อะกีดะห์เสียหายหมด พี่น้องดู หน้า 112 เมื่อกี้เนี่ย Syahdan พี่น้องดูนะ Syahdan. Makruh berimam orang yang fasik. Ya, พี่น้องดูเรื่อยๆ นะ Allah, ทำไมไม่ชัด เดี๋ยวเราปัดแป๊บนึง Makruh berimam orang fasik จะฮุกม makruh เราให้คนฟาสิกนั่นน่ะเป็นอิหม่าม คำว่าฟาสิกนั่นหมายถึงทำบาปใหญ่หนึ่งครั้ง ที่ยังไม่ได้เตาบัต หรือทำบาปเล็กอย่างสม่ำเสมอ ยังไม่ได้เตาบัต นั่นก็คือฟาสิก แต่ถ้าทำบาปใหญ่สารพัดบาปเอาหมด เหล้ายาปลาปิ้ง อิงผู้หญิง บ้ากัญชา เมายาบ้า ไอ้นั้นไม่ใช่ฟาสิกเขาเรียก ไอ้นั้น ahlil fujur ไอ้นั้นนักบาป ดูต่อนะ Jikalau tiada ada yang lain sekalipun ถึงแม้ว่าจะไม่มีคนอื่นก็ตาม มีแต่คนฟาสิกทำไปก็ฮุกม makruh. Dan demikian lagi และเช่นเดียวกันอีก Makruh berimam orang yang kulub. Makruh ให้คนกุลุบนั้นเป็นอิหม่าม คนกุลุบคือคนไม่ตัดแขก Dan orang yang bid'ah yang tiada jadi kafir และคนที่ทำบิดอะห์ที่ไม่เป็นกาเฟร พี่น้องดูให้ดีนะ Sebab bid'ahnyo ด้วยสาเหตุบิดอะห์ของเขา ยังไม่เข้าเรื่องดีที แต่นี่ก็เริ่มเข้าแล้วนะ Kato Syekh Azra'i haram ngikutkan dio. Syekh Azra'i จะกล่าวว่า haram ตามคนเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นคนนั้นน่ะ จะเป็นคนฟาสิก หรือคนบิดอะห์ tiada jadi kufur แต่เขามุตามัด hukum makruh. Tetapi อันนี้สำคัญแล้ว เริ่มมาแล้วครับ Tetapi แต่ว่า tiada soh mengikut bid'ah yang jadi kafir. พี่น้องดูให้ดีนั่น ไม่ซอฮ์ตามบิดอะห์ที่เป็นกาเฟร ก็คือคนที่ทำบิดอะห์เป็นกาเฟร คนที่อิอ์ติกอดบิดอะห์เป็นกาเฟร คนที่กล่าวคำพูดบิดอะห์เป็นกาเฟร Seperti เช่น mengiktikadkan bahawa Allah Taala itu tiada mengetahui akan juz'iyat. เช่น คนที่ไปยึดว่าอัลลอฮ์ไม่รู้สิ่งปลีกย่อย ยังไงครับ ไม่รู้สิ่งปลีกย่อย อัลลอฮ์รู้ว่ามนุษย์มีเส้นผม แต่อัลลอฮ์ไม่รู้ว่ากี่เส้น อันนั้นไม่รู้สิ่งปลีกย่อย คนที่ไปยึดแบบนั้น อิอ์ติกอดของเขาใช้ไม่ได้ แล้วก็ไม่ซอฮ์เป็นอิหม่าม Dan ma'dum คนที่ไปยึดว่าอัลลอฮ์ไม่รู้สิ่งที่ไม่มี อะไรมั่งที่ไม่มีที่เราอัลลอฮ์ไม่รู้ ใครไปยึดแบบนั้น อิอ์ติกอดผู้นั้นใช้ไม่ได้ เขานำละหมาดไม่ซอฮ์ Dan yang mungkir akan bu'us และคนที่ปฏิเสธกับการคืนฟื้นชีพ ปฏิเสธ ไม่เชื่อว่าจะมีการฟื้นคืนชีพอีกทีหนึ่ง หรือคนที่ปฏิเสธในการเกิดของนบี ว่านบียังไม่เกิดที ก็เช่นเดียวกัน อิอ์ติกอดเสียหายเหมือนกัน ก็ไม่สามารถจะนำให้เป็นอิหม่าม ดูต่อพี่น้อง Dan hasyar Dan hasyar และคนที่ปฏิเสธการไล่ต้อน การรวมตัว Padang Mahsyar นั้น hasyar นั้นก็คือการไล่ต้อนให้รวมตัว Dan nasyar และการฟื้นคืนชีพใหม่ เขาก็ปฏิเสธ จะปฏิเสธข้อใดข้อหนึ่ง ผู้นั้นเป็นอิหม่ามไม่ได้ พี่น้องดูต่อ อันนี้สำคัญมาก สำคัญจริงๆ อยากให้พี่น้องช่วยกระจายเรื่องนี้ บอกต่อๆ Demikian lagi เช่นเดียวกันอีก อะไรครับ ก็คือไม่ซอฮ์อีก อะกีดะห์เสียหายอีก เป็นอิหม่ามไม่ได้อีก ไม่ซอฮ์ Kaum mujassimah เห็นไหมครับ นั้นอิบารัตเขียนชัดเจนเลย เขามุจัสซิมะห์ ไม่เซาะตามกลุ่มมุจัสซิมะห์ ยังไงครับ อัลลอฮ์มีมือ มือไม่เหมือน อัลลอฮ์มีตา ตาไม่เหมือน นั่นมุจัสซิมะห์ อัลลอฮ์มีเท้า เท้าไม่เหมือน นั่นมุจัสซิมะห์ แต่ถ้าอัลลอฮ์มีมือ มือเหมือนกับมือเราอย่างนี้ อันนั้นมุชับบิฮะห์ อย่าสลับสับมั่วนะ อย่าสับสนปนเปนะ เข้าใจให้ดีนะ ระหว่างแต่ละสายนั่นนะ เข้าใจให้ดี เขามุจัสซิมะห์ ไม่เซาะ Dan yang mengiktikad atau จากที่ว่า ไม่เซาะ ก็ไม่เซาะอีกเช่นเดียวกัน ฮารอม แล้วก็ไม่เซาะอีก ไปตามคนที่ iktikad yang mengiktikadkan ผู้ที่ยึดเชื่อมั่น bahawa Allah Ta'ala berjihah เห็นไหมครับพี่น้องเนี่ย ดูอิบารัตบอกชัดเปี๊ยะเลย ไม่เซาะเช่นเดียวกัน เราไปตามละหมาดคนที่ยึดว่าอัลลอฮ์นั้นมีทิศ จะญิฮอตไหนก็ตามแหละ จะญิฮอตบนล่าง หน้าหลัง ซ้ายขวา อย่างที่ในกิตาบบิดายะตุลฮิดายะห์บอกเมื่อกี้ ที่เป็นมุสตะฮิลทั้งเพนะเมื่อกี้เนี่ย บางคนยังจะดันไปอีก โอ้ อัลลอฮ์อยู่ jihatul ulu อยู่ทิศสูง Alhamdulillah. Ha, yo gi kecek. Ha, bab roh tu dek baik. Alhamdulillah. Ha, link dio nampok tadi. Hebat dio. Ha, itu. Tujuan nok apo tu, nok tolok, nok royak tu. Kito pakai kitab ni. Nok tolok malah botan ni bodoh. Dulu Syekh Daud Ali. Ha, waktu bodoh. Boleh motor Syekh Daud kena salah weh. Buka tengok lagi kitab Sulam tadi dio. Buka tengok lagi kitab Kifayah tadi hok nok murid dio. Oh, kato Mu'tazilah hok nu weh. Oh, waktu bodoh. Oh, tak boleh akal, tak buh akal, tak buh doh lah kira kecek kato tu. Ha ni, tengok kitab Sabila ni. Royak bab akidah lah mano. Ha, muko berapo? Muko 112. Kito tengok tak dok muko 112. Tengok tu, yo ni ore niat tak molek ni, ore tak tulung mano tengok ni royak bohong pai. Oh, sungguh buke muko tu. Ha, lagi kitab Sabila ni muko 212, silap 100 saja. Ha, silap 100 dah. Ha, yo tu muko 112 Syahdan, saja. Dengar ni deh. Yo tu muko 212, 112 tak keno yo royak muko tu salah. Oh, sungguhnyo muko 212. Ni duk perasan kato yo sore pandai ikut mano. Pasal kato yo ado kitab eno, kito mengaji jak budak kitab ni. Allahu Akbar. Ha, tu dio. 212. Ha, tu. Ha, ni dah ni. Ha, ni. Dio tunjuk lah. Dio mano tengok dalam YouTube dio, dio tunjuk ni. Yo tu nak syarah, yo tunjuk Syahdan, yo tunjuk dale coy yo. Tengok ni, makruh ni. Ha, yo tu kitab Sabila ni kato. Bohong. Allah, apo jahil tu lalu. Tak kena. Buke kitab Sabila. Kitab Sabila kito cek, kito tengok nuskhoh tulih tange lagi. Tak ado sikit habuk kecek hak kito. Sabila kecek pekoh. Berat sungguh. Tengok ni. Sabilul Muhtadi litafaqquh fid din, fi amrid din. Itu dio royak cerak-cerak doh ni. Ha, dio royak kato apo ni? Dio nok royak ni, ha? Jale ni ore dapat hidayah untuk nok pehe masalah pekoh kerjo agamo. Dio cari tak pekoh. Tak cari akidoh kali. Tak ado. Wah, sungguh tu. Oh, ni kato Syekh Fulan itu. Dalam kitab Sabila Syekh ni. Dio ni mek pai padahal buke. Dio tak kena kitab. Tentu dah dio royak dah tengok kitab ni. Tak reti kitab pun dah. Oh, siap lah. Tengok ni. Ha ni. Ini juzuk yang pertamo daripado kitab yang bernamo Sabilul Muhtadin, Sabila. Atas mazhab Imam Syafi'i. Karangan Al-Allamah Syekh Muhammad Arsyad dia, Banjar ni. Dio katonyo. Lepas tu dio kato, mako di tepi kitab ini, iaitu satu kitab yang bernamo Siratal Mustaqim. Kitab lain ado tepi ni. Tak gitu, ni royak Sabila. Ni, Sabila isi dale ni, ngajar pekoh ni. Pah dio moto, ore dulu perayak, nok wak tepi sebuah kitab lagi. Buh, kitab di tepi ni, kitab lain ni. Kitab tepi ni, yo royak dah ni. Tepi kitab ni namo dio kitab Apo ni? Mako di tepi kitab ini, iaitu satu kitab yang bernamo Siratal Mustaqim, pado bicaro ilmu fiqh pado ibadat, karangan Maulana namo Nuruddin Muhammad Jilani. Nok royak kato, ore lain. Tue pun lain, kitab pun lain. Royak pun molek lah itu. Royak betul. Cerak ni namo kitab tu. Lepah tu tok betul, ado tu dio ambik Paing Sabila ni, royak tok umur nyo ni, nyo ni. Royak bendo lain. Auzubillah min zalik. Ha, tengok kitab tok reti lagi, sudohlah. Lepah baco isi dale teruk lah. Ha, baik isi pulok. Tak apo ni kito royak atas tok keno yo royak situ. Lepah kito nok baco isi dale pulok. 212 ni, yo kato isi dale ni. Ha, 212. Ha, tu dio. Dio buleh beli kitab pokok yo, buleh beli dio lah, ado kitab tu. Ha, banyok ado kitab ni, kitab Sabila ni. Ore tuo dulu banyok mengaji. Ha, dio kato kan dale kitab Sabila ni. Ha, tak apolah Syahdan dio kato. Jadi makruh lah tok ime fasik tu. Tapi yo nok mano? Yo nok sininyo, yo katonyo, apo ni? Dan demikian lagi kaum mujassimah. Kaum mujassimah ni maknonyo hok ni lah. Apobilo kato muko, ado, Tuhe ado muko tapi tok seperti muko makhluk. Tuhe ado tange, Tuhe tok serupo tange makhluk. Ikutlah dio. Tuhe ado mato ke tok serupo makhluk. Makno dio sini kok, dio kato hok lah tu, tu mujassimah. Lah itu, dio kato tu. Jadi mujassimah ni Tuhe ado tange, Tuhe ado mato, Tuhe ado muko, Tuhe ado tu mujassimah satu dio katonyo. Ha, dio kato lah tu. Dio kato tu padahal kitab ado ahli. Hok tu mai pehe sendiri tu. Tue kitab ni kato dan demikian lagi kaum mujassimah. Ore yang berjisim Tuhe tu. Dio takdok soreh. Tange pun dok, mato pun dok, apo dok panda-panda. Ibarat tue kitab tu. Pehe yo nok mano ni, dio saroh diri dio. Dio kato Tuhe, kalu kato muko, Tuhe ado muko, tok serupo muko makhluk tu mujassimah. Tuhe ado tange, tok serupo makhluk mujassimah. Yo saroh sendiri, takdok dale kitab ni. Takdok. Yo dok buh sendiri, yo tok tahu dio tu. Tue kitab takdok buh apo gitu panda-pandanyo. Tok gitu. Panda tu, pakso panda. Dio kato gitu. Ha, dio kato, padahal buat apo reti makno mujassimah dulu? Takrif mujassimah tu gapo? Mujassimah ni makno berjisim, kito reti ko makno berjisim tok gitu? Ore yang menjisimkan Allah Taala. Tuhe berjisim beranggoto. Hok tu mujassimah. Humul ladzina jassamu ma'budahu. Ore yang mentajsimkan ma'bud dio Tuhe ni. Tuhe berjisim, ado anggoto, ado senda-sendi, ado a'dha, tu mujassimah. Pah yo pecoh duo pulok mujassimah ni. Ado mujassimah yo panggil jismun kal ajsam. Tuhe berjisim, tapi jisim Tuhe tok serupo jisim makhluk. Ha, tu. Ha, tu mujassimah hok berat lagi tu. Itu hok ringe sikit. Mujassimah pecoh duo, jismun kal ajsam. Tuhe berjisim seperti jisim makhluk. Ha, tu bab ulamo hukum kufur sungguh lah. Sebab apo? Sebab dio kato Tuhe jisim seperti jisim makhluk. Ju tempat kufur dano, ju seperti tu. Buke kufur ju mujassimah tu. Tuhe berjisim seperti jisim, jismun kal ajsam. Tuhe berjisim seperti jisim. Sebab apo? Sebab dio eka laisa kamitslihi syai' tu. Tuhe kato tok serupo makhluk, dio kato kal ajsam, situ kufur dio, tempat kufur dio ju banding tu. Meringankah adat tasybih tu. Jadi wak wi musyabbah, wak wi adat, wak wi musyabbah bih. Hok tu tempat kufur. Pah hok kato satu firqah lagi, jismun laisat kal ajsam. Tuhe berjisim tapi tok serupo jisim makhluk. Hok tu tok kufur lagi. Dio panggil fasik. Dio panggil fasik. Nampok dok tu? Ha, tu dio. Tuhe beranggoto, Tuhe berjisim. Ado tange pun gitu, ado mace gilo, ado kepalo, ado rambut, tahu. Rupo sore mudo, bohong pahai. Hok mujassimah tu. Ore tok leh terimo hok tu tu. Nampok dok tu? Ha, pah yo gi saroh diri dio. Dio kato hok kato, Tuhe ado tange serupo tange makhluk, Tuhe ado muko tok serupo makhluk tu, hok tu mujassimah tete dio kato. Buke saloh dok dio kato. Allah. Hok yo royak sajo, yo kato mulut. Ha, kito tengok pulok kitab hok. Mari tengok kitab hok kito ni pulok. Ha, kitab apo ni? Mulo-mulo sekali kito gi ambik. Ha, tu. Kitab ni pun serupo tu jugo. Serupo ulamo tempat kito gak tok tinggal lah Syarah Abdus Salam ni. Syarah Abdus Salam ni Hasyiatul Muhammad, Hasyiatul Amin. Kitab hok tinggi sekali lah kalu bab akidoh ni. Hok lain dio ringe sikit, kalu Ad-Dusuki ni banyok guru buleh mengajar. Syarah Ad-Dusuki ni mudoh cari guru nok ngaji dio. Tapi kalu Hasyiah Dusuki ni, payoh guru. Takdok guru mano nok wani mengajar dio. Payoh, ibarat dio. Kecek guno banyok alat ilmu. Payoh. Pak kito ni masih takdok guru doh. Negeri Arab pun pilih-pilih lah nok mengajar kito Hasyiah Dusuki ni. Itu Hasyiah Amin, maaf. Hasyiah Dusuki banyok guru. Di Suria banyok mengajar, di Mesir banyok mengajar. Tapi di Mekoh Madinoh tok mengajar mulo doh. Kitab ni tok boh. Mai kitab takdok dalil, tokse mulo kitab kito ni. Ha, gitu. Hasyiatul Amin pun tu jugok, di Mesir ado lagi guru. Duk, walaupun duk metak-metak pun, di Suria ado lagi. Tapi banyok tok nok baco mano, banyok baco keluar ni, tok wani masuk dale. Bo masuk dale nok lemah lalu. Ha, jadi ore panggil nok jadi lemah. Masuk seta buleh. Tu lamo nok lemah. Ha, pun selai lalak doh. Alah, anu hasil keramik ni, mai tengok. Ha, kitab Jawi tete ni, kitab hok lamo kito jelah-jelah ni. Ha, tu dio lebih tuo doh, yo, lebih tuo lagi. Kerano yo mati tahun 1448, 47. Ha, tu dio. Dio kato lah sini. Hok Abdul Saleh ni. Ha, Hasyiatul Ammid. Tak apolah. Ha, tengok sini. Ha, dio mari royak, kito tando oleh muko berapo? Muko 98. 98 dari kitab Hasyiatul Ammid. Terkena dio ni, Syarah Matan Jauharah. Ha, 98. Baco beratur dulu. Oh, naudzubillah min zalik. Yo ngaji kato ko ore ngaji tak reti akidoh. Yo ngaji tak sapa. Ngaji tak habih, ngaji tak cuk. อ่านไม่หมดเรียนไม่จบ apo istilah ado kato dio. อ่านไม่หมดเรียนไม่จบ dio. Ngaji tak cuk, baco tak habih je lah doh. Lepah tu kan, mulo kato ko ore selalu. Ha, tengok ni. Hasyiatul Ammid muko 98, yo kato kan. Ha, tu dio. Yo kecek buku ni jugo. Ha, lah yo kato. واعلم, tahu olehmu, أن من قال جسم لا كالأجسام فاسق. Jadi ore hok kato Tuhe berjisim, tapi jisim Tuhe tak supo jisim makhluk. Hok tu tu fasik yo. Tak leh kito nok kato kufur deh. Ha, itu. Ha, ولا يعول على استظهار بعض أشياخنا كفره. Tak soh duk pakai lah setengoh daripado guru-guru kito hok lapih berih-berih tu hukum kufur ado. Kato mujassimah ni kufur ado, tapi tak soh duk pakai lah tu, tu buke muktamad tu. Tak pakai kijo tu tu. Yo buku duk buku kufur ni, yo kato supo, ilak tasybih, ilak tamsil tu yo kufurnyo. Kalu kato jisim tak seperti jisim makhluk, wak apo buleh kato kufur dio? Yo masih nafi tak supo makhluk lagi. Cumo tepak salohnyo yo kato Tuhe berjisim tu. Ha, tu dio. Jisim tu, tu pun kito seko yo, tapi yo nok makno lah mano jisim tu, tanyo Tuhe sendiri. Apo maksud mu nok jisim situ? Ha, tu mak pecoh makno banyok pulo doh. Bab ajsam tu, bab keno tengok bab khoh pulo situ. Pah yo kato sini, yo kato kan, وكيف, bagaimano yo kato, kato Syekh Hasyiatul Ammid. كيف وقد صح وجه لا كالوجوه. Bagaimano ni? Dan sesungguhnyo sah perkataan ulama salaf ni, وجه لا كالوجوه. Tuhe tu ado wajoh tapi tak supo nge wajoh makhluk. Tuhe ado muko tak seperti muko makhluk. هذا كلام صح. Sahih. Kato Syekh Hasyiatul Ammid. ويد لا كالأيدي. Tuhe ado tange tapi tak seperti tange makhluk. Ha tu sahih akidah Ahli Sunnah wal Jamaah, akidah salafus salih. Yo kato mujassimah. Oh, jahil sungguh lu. هذا من أجهل الجهل. هذا من أجهل الجهل. Hok ni lah ore panggil sejahil-jahil-jahilnyo. Buke jahil, من أجهل الجهل. Daripado sejahil-jahil bagi jahil. Aduh, dio kitab yo ado cokoh-cokoh tu. Dah gitu. Ha, dio katonyo, نعم، لم ترد عبارة جسم في القرآن. Yo betul. Tak date warid sungguh. Ibarat jisim tak ado warid dale Quran hadis. Duk besar wak apo? Dio kato, Hasyiatul Ammid. Ni kitab demo tak boleh kuning ni. Ngaja ni dio bertenggok gitu. Ni kato puok lo ni ngaji tak reti nah musorah ngaji habih apo? Habih kelas 10 ngaji 3 tahun SMPN tak kena lagi nari luar kelik ngaja. Wak apo dio kato gitu kan ngaji? Dio kato habih kelas 10 tak reti nah musorah. Ado ore ngaja lah tu. Tak kena isim fi'il, tak kena fi'il, fa'il, maf'ul. Ke mano isim fi'il dah tak kena dah ngaji. Baik kelas 10 dio kato. Tok guru pun ngaja duk maki anok murid gitu. Kito biso reti, kato gitu apo? Kato gi ngaji luar nari kelik, tak tahu nah musorah baco ikut ore. Dio. Tak itu. Keno kelik tuai sendiri. Pun dio kato mabuk gilo, kelik dio ni. Tak itu kan, pasal mabuk, pasal apo? Ha, tu dio. Ha, ni kito jadi. Ha, tu dio. Ha, gi, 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 gi. Alih ni, alih ni. Kito pun tu, tak banyok, dio mau break je lah ni pulo. Kito nok royak lagi, dio mau break itu, putih lah. Ha, kito tengok lagi pulo. Kitab apo? Tafsir Jalalain, ngaji belako Tafsir Jalalain sajo yo. Piya nok piya ore nok wak hok setengoh ti, lagi tuduh doh. Ha, kito tengok. Tafsir Jalalain ni jelah. Kalu bab ni, bab akidah ni. Mari tengok sikit. Muko 508. Dale juzuk yang keempat hasyiah dio, syarah tafsir Jamal ni. Syarah bagi tafsir Jalalain. Ha. Syarah bagi tafsir Jalalain, namo dio tafsir Jamal. Ulama Syafi'i yang terkenal ni. Ha ni, ore dulu pado royak ni lagi. Ha, tengok kato keno. Muko 500 apo? 508. Ha, hok ado kitab buku tu. Ha, tafsir Jamal ni. Kitab kulit kuning hok ore tuo kito gitu ni. Bagi guru kito ngaji pado Mekah dulu tu lagi. Ha ni. Ha, apo ni? Ha ni. Tafsir Jamal ni. Ha ni kitab ni pun sayo tak beli dak ni, ore tuo sayo duk ngaji Mekah dulu ni. Ha lah ni dio kato ni. Ha, baik kito tengok. Kito tuduh kato Syekh Kudir ni kato Tuhe ado tange, Tuhe ado muko tu mujassimah dah dio. Ha, betul dok kito tengok dari sini. Siapo dio turut ni? Ha, yo gi. Ha, bismillah. Muko 15 tu, وعبارة الخازني اختلف العلماء في معنى اليد على قولين. Ibarat tafsir Khazin, ambik royak dulu pado dio pun doh. Ulamo dulu dio lagi. Dio katonyo, ulamo ado selisih sengoti tentang masalah sifat اليد ni di atas duo kaul. أحدهما, salah satu pado duo tu, أحدهما atau salah satu pado duo tu, وهو مذهب جمهور السلف. وهو مذهب جمهور السلف. Iaitu mazhab keseluruhan ramai daripado ulamo salaf. وعلماء أهل السنة. Dan mazhab ulamo ahli sunnah. وبعض المتكلمين, dan setengoh daripada ulama ahli kalam. Dia kata mana? أن يد الله صفة من صفات ذاته. Bahawa tangan Allah itu satu sifat daripada sifat zatnya. Satu sifat yang ada pada zat Allah Taala. Tu tangan. Sifat bukan kata juzuk anggota. Kalau kata zat tu, ha, jadi ha, zat duo dah. Zat tangan so, zat Tuhan so. Dah. Mujassimah yang kata zat. Mujassimah yang kata berjisim, senoh sendiri ni, hok tu mujassimah. Ha, tu. Ha, tapi hok ni sifat lah mano suruh Tuhan. Sifat tangan Tuhan lah yang akan pegang langit bumi, akan kocok akhirat esok. Eh? Lah mano tu kita nanti sampai akhirat esok, insya-Allah. Tuhan akan kocok langit bumi ni. Ha. أين الملك? Mano? Piyo tuo, piyo sakit sangat. Maka senyap belako. Sifat yang ada pada zat Allah Taala, mano kaifiat suruh dia. Hok tu akidah ahli sunnah tu. Pah dia kata mujassimah ni dia. Dia kata mujassimah. Ha tu. Ha lah no. كالسمع والبصر والوجه. Supo sifat samo' yang ada pada Allah. Samo' Tuhan tak supo makhluk jugo. Ha, supo tu. Basar, lihat Tuhan tak supo makhluk. والوجه, dan muka. بمعنى أن وجه الله, bahawa wajah Allah tu صفة من صفات ذاته. Wajah muka Tuhan tu satu sifat daripada sifat zatnya. Sifat yang ada pada zat Allah Taala. Sifat Tuhan, pada mata lah mana sifat Tuhan? Apa zat Tuhan lah mana? Tak tahu. Apa sifat kau tak tahu lagi, ya? Batang tubuh kita tak kenal, apa nak sifat? Tak kata. Mata Yusuf kenal tak? Yusuf ihram. Tak kenal. Pacak apa Yusuf putih ke hitam, tinggi ke rendah? Oh, siap lah. Yusuf ihram tu kita tak kenal dah. Mu kenal Yusuf ihram? Dak. Tak apalah tak kenal, apa tu tanya tinggi ke rendah. Tanya gamuk. Ni sebab tu, ni zat Tuhan, oyak tak leh dah. Apa nak tanya sifat Tuhan lah mana? Ni gamuk sungguh. Nak kata? Ha, ya tanya. فيجب علينا, maka wajib di atas kita الإيمان بها. Wajib kita kena beriman dengan sifat tangan Allah, sifat muka Allah, semua sifat Tuhan tu. وإثباتها, dan kena isbat, menetapnya kata Tuhan isbat, Tuhan ada wajah, ada muka, ada tangan. Yang sesuai dengan dia, tak serupa makhluk. Ialah satu sifat daripada sifat zat, satu sifat daripada sifat zatnya. Satu sifat Tuhan. Serupa dengan sifat kudrat, samo', basar, royak tadi. Ha? بلا كيف, dengan tidak kita reti kaifiat. بلا معرفة كيف, dengan kita tidak reti kaifiat. Ha, dia katanya, ولا تشبيه, tidak boleh kita tashbih. Kalau kita tashbih dengan kita jadi musyabbihah. Kalau kita kata anggota jadi mujassimah. Apa? Serah muka tak tahu nak oyak tak boleh. Ha, dia katanya. Lepas tu dia kata lagi lah ni. فقد نقل الفخر الرازي عن أبي الحسن الأشعري. Imam Fakhrur Razi ni orang alim bapak khalaf lah kita kata mudah-mudah. Pada awalnya dia tu, tapi akhirnya dia rujuk kelik pada akidah salafus salih. Dia kata kan, dia katanya dia ambil daripada Abu Hasan Asy'ari. Abu Hasan Asy'ari kata kan, أن اليد صفة قائمة بذات الله. Bahawa tangan itu satu sifat yang berdiri ia dengan zat Allah Taala. Jelas. وهي صفة سوى القدرة, iaitu satu sifat selain daripada kudrat. Kudrat suku. Sifat kudrat suku. Kan itu? Sifat tangan suku. Pas kita ni pakai mana tangan mana kudrat? Perai sifat tu. Tentu dah tangan suku, kudrat suku. Dah, yadullah maka kudratullah. Kudrat Allah. Ha, rai sifat jadi. Tak lah tu. Orang panggil betul ta'til, menafikan sifat tangan, isbat sifat kudrat. Kudrat yang pertama oleh Quran ayat tu. على كل شيء قدير tadi. Dan hok tangan, tangan kudrat, kudrat. Kan yang lain-lain, yang lain pada tu dia kata. من شأنها التكوين على سبيل الاستيفاء. Kerja dia nya, ha, dia kata sininya, keadaan dia ni atas jalan nak belia. Sebab yang nak belia Tuhan jadikan Adam dengan dua tangan dia. لما خلقت بيدي, ayat tu, hok nak belia Tuhan buat dua tangan dia. Hok lain sebut kun fayakun, kun fayakun itu. Nah, itu. Sebut jadi, jadilah. Ada pun ni nak belia dia katanya. Kalulah makna kudrat dia katanya, berartinya tak ada gerebek Nabi Adam tu. Tak ada gerebek, Tuhan jadi Nabi Adam dengan dua tangan dia. Kalau Tuhan jadi Nabi Adam dengan kudrat, serupa dengan kita, ha. Tuhan jadi kita pun dengan kudrat juga. Tak ada beza di antara Nabi Adam dengan kita. Ha, tu banyak dia kecek tu, pentingnya nak royak kata jelas. Hok dia kata sini tak betul. Hok takwil tu dia. Kita rekah dia. Hok qaul tsani dia katanya, puak ahli kalam ni. والقول الثاني Qaulu jumhuril mutakallimin, puok ahli kale ni. Wa ahlit ta'wil, puok ta'wil ni, ko fa innahum qalu al-yadu, tange ni, tuzkaru fil lughah ala wujuh. Tange ni banyok makno. Akhir tak tahu. Makno anggoto, makno tu, makno, akhir tak tahu pun. Oh, makno kuaso, makno belako makno dio tu. Tak tahu makno, dio kato. Ni puok apo? Puok ahli kalam. Buke puok akidah ahli sunnah. Tak ado oyak langsung, oyak ahli kalam, puok ahli ta'wil. Dio kato ahli sunnah jugo. Ha, dah, dio kato lagi. Tapi kito pehe kito ni buke. Napok tu? Ha, cukup sekali dulu pado male ni. Insya-Allah Taala kito denga yo bahas bab jihad pun kito nok turut denga. Sebab yo suruh denga habih. Dah itu, yo ni deh. Bab jihad pun yo bahas kito nok. Insya-Allah kito turut denga jugo. Cukup saja dulu, kalu saloh silap samo kito istighfar. Akhir kato, aqulu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa ufawwidhu amri ilallah, innallaha basirun bil ibad. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.